Saya hari ini mau kesaksian tentang mama saya. 今天早上我要见证我的母亲。 Ya, seperti saudara-saudari semua tahu ya, mama saya itu saat ini masih di Amerika. Dan awalnya ke sana, ya ini singkat cerita saja ya. Waktu awal kan mama ke sana cuma berkunjung untuk ketemu sama Meme dan anaknya. 呀，我母亲去美国原本就是要去看我的妹妹跟她的孙子孙女。 Ya, kemudian sudah main beberapa minggu di sana, kemudian mereka melakukan perjalanan ke San Francisco, ke tempatnya ibu saya. 他们玩了几个星期之后，他们最后就去就金山 San Francisco 去看我的阿姨。 Ya, ternyata dalam perjalanan mama jatuh sakit ya. 在路途中，妈妈病倒了。 Ya, mungkin karena mama juga jarang istirahat, karena mama kan pendoa ya, jadi mama itu berdoa terus kalau pagi-pagi jam 4 fajar sudah bangun berdoa terus mama. 因为我母亲是一个代祷者哦，所以她的很早凌晨4点就起来祷告，所以她不够休息。 Ya, mama juga sering pergi pelayanan. 她也是常常到处去服侍。 Ya, dan mungkin juga karena cuacanya tidak mendukung ya, karena saya di sana begitu dingin, jadi mama waktu itu kita pikirnya mama cuma pilek biasa. 那时候刚好美国是冬天哦，那天气凉，那我们当初以为是我母亲普通的感冒。 Ya, ternyata mama sakitnya benar-benar parah dan sampai harus dilarikan ke rumah sakit. Dan seperti biasanya kita tahu ya, kalau di Amerika itu nggak seperti di Indonesia. Kalau Indonesia kan bisa langsung ke dokter, kalau di sana nggak boleh, harus appointment dulu, janjian dulu baru bisa ke sana. 原来我母亲的病非常的严重哦。那在美国的这个看病哦，它的程序哦，它的方式跟我们印尼不一样。 Di sana harus appointment dulu, waktu itu harus beberapa hari baru boleh ke sana, kecuali benar-benar parah ya baru boleh ke rumah sakit. 在那边呢，要先有这个跟他医生约定好哦，才能够去看医生。那除非是病危哦，很紧急，才能够送到那个急诊室。 Ya, pada saat itu saya lihat mama saya sudah nggak bisa, sudah benar-benar parah. Saya bilang cepat dibawa ke rumah sakit. Akhirnya meme saya panggil ambulans dan dibawa ke rumah sakit. Dan ternyata mama saya terkena meningitis otak. 后来我跟我的妹妹讲哦，妈妈已经很危险哦，是在病危，所以赶快送到急诊室，因为她得了脑膜炎。 Ya, pada saat itu benar-benar sudah parah saudara-saudari, beneran saya sampai nangis ya, bisa berkata-kata. Saya sampai masih kerja dan saya di tempat kerja saya menangis. Tuhan, kenapa begini? 那时候我真的很难过，我只会哭，也祷告上帝，上帝啊，为什么你许可这个发生？ Ya, tapi Tuhan punya rencana yang indah atas semua ini. 但是在这一切的发生呢，上帝有他美好的计划。 Tuhan mau keluarga saya bisa mengalami mujizat Tuhan sehingga kita bisa jadi saksi bagi Tuhan. 神许可这个事情发生，让我母亲、我的家庭能够成为他美好的见证。 Singkat cerita, mama saya di sana di ICU selama 3 bulan lebih. 长话短说，我妈妈在那个 ICU 有3个月的时间。 Kalau di Indonesia nggak mungkin ya saudara-saudari, selama 3 bulan lebih di ICU. 在印尼3个月的时间，在 ICU 是不可能的。 Dan di sana, ajaibnya di sana ICU itu keluarga masih boleh berkunjung sampai malam pun boleh menemani. 在美国的 ICU 呢，家属仍然可以进去看啊，不像在印尼，可以到晚上半夜随时都可以来看。 Ya, saya juga mengucap syukur pada Tuhan karena kita dari kecil tuh sudah mama ajarkan kita untuk melayani Tuhan dan berdoa bersama-sama. 我很感恩，我在一个基督化的家庭长大，所以我母亲从小就教导我们孩子们一定要祷告读经。 Ya, jadi setiap hari itu kita selalu mendukung mama dengan cara video call setiap hari. 在我母亲在 ICU 的时候，每一天我们用 video call 一直来鼓励她。 Sampai saat ini masih seperti itu, saudara-saudara. 到现在还是一样。 Ya, jadi kita terus berdoa. Waktu meme saya mau pulang, sebelum pulang kan gantian shiftnya. Meme saya ada 2 di sana yang menjaga shift gantian. Waktu satunya mau pulang, dia selalu berdoa. Kita berdoa untuk mama.
在那边陪伴着我母亲是我2个妹妹哦，她们是轮流去陪她。每一次她要回去轮流的轮班，她就是找妈妈一起祷告。Walaupun mama saya terbaring di ICU, tapi mama saya tidak pernah sekalipun sedikit pun meninggalkan Tuhan. Jadi setiap hari mama saya itu membawa mama untuk lihat dengar firman Tuhan, memuji Tuhan selalu. 每一天，我妹妹带着我母亲一起祷告，一起唱诗，一起敬拜神。Tuhan berikan mujizat, yaitu saudara-saudari tahu. 然后神彰显他的神迹。Pengobatan mama itu benar-benar Tuhan yang tanggung jawab. 弟兄姐妹，你知道在美国的医疗费是全世界最贵的。Bahkan waktu minggu lalu ayah saya datang itu dia berkata pada saya bahwa mama itu benar-benar dapat mujizat Tuhan. Kenapa? Karena orang Amerika itu belum tentu bisa dapat medical dari situ. 我阿姨3个礼拜就是来到我们这里啊，她说你妈妈真的经历神迹，因为美国当地的美国人不一定可以拿到这个免费的医疗。Bahkan mama saya yang orang luar bisa dapat itu benar-benar anugerah Tuhan. 我妈妈是一个印尼的国籍，可以拿到他们的 BPJS 免费。Saudara-saudari tahu kalau misalnya mau dihitung secara rupiah, satu hari di ICU bisa menghabiskan 200 sampai 300 juta. Lebih. Mas. Iya, 20.000 US dollar. 我妈妈一个晚上在 ICU 是2万美金，如果算现在就要330条，一个晚上330条，那是90天、100天就要几十 M 了。 Kalau kita suruh bayar uang dari mana saudara-saudari segitu banyak? 如果我们要付的话，几十 M 的钱从哪里来的？ Ya, tapi kita tahu Tuhan akan bertanggung jawab sepenuhnya atas mama. 但是我们相信上帝会完全的责任。 Dan dari mama yang tadinya nggak sadar sama sekali, seperti orang benar-benar maaf ya dalam bentuk seperti rohnya sudah hilang, nggak tahu di mana. Sampai sekarang mama sudah bisa, matanya sudah bisa melihat. Dan tadi pagi saya dikabari mimi saya, mama saya sudah bisa berkata-kata. Haleluya, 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 haleluya。我妈妈本来已经完全的昏迷了，虽然她还是呼吸，但是已经好像是已经这个魂已经离开了她的身体。然后神医治她，她不但眼睛可以张开，而且今天早上我妹妹告诉我，我妈妈可以说话。阿门。 Waktu minggu lalu tuh ayah saya berkata bahwa waktu mamamu sakit parah itu pertama kali, kita semua tuh dimimpiin mama datang. Mama tuh sudah berkata selamat tinggal sama kita semua. 我阿姨告诉我，当你妈妈在病危开始进到那个 ICU 的时候，我们睡觉就梦到妈妈在梦里都跟我们说再见了，她要走了。 Ya, semua ayah saya dimimpiin mama seperti itu. 我所有的阿姨都梦到一样的梦，就是在梦里遇到我妈妈跟他们说她要回天家了。 Ya, tapi ibu saya kan mereka semua beriman sama Tuhan ya, mereka menangking segala roh maut. Dan mau Tuhan Yesus Tuhan pasti akan kembalikan rohmu kembali. 然后我们一个阿姨是凭着信心来宣告祷告，奉主的名，所有死亡的灵要离开我妈妈的身上。 Setiap hari berdoa, pagi semua berdoa, seperti di gereja ini juga membantu mendoakan mama saya. 每一天就是为我妈妈祷告，在这里的同工们、弟兄姐妹们也为我妈妈祷告。 Akhirnya hati Tuhan tergerak dan Tuhan mengembalikan mama saya kembali. 神让妈妈恢复健康， Dan ini suatu mujizat Tuhan ya. 这是上帝的神迹。 Saya mau mendengarkan suara mama sedikit, semoga bisa dengar. Thank you. 哈利路亚！Ada dengar ya suaranya ya? Saya sudah sembuh. Terima kasih buat doa-doanya, saya sudah sembuh, puji Tuhan. Amin. Dan di sini juga ada videonya kalau mama sudah mukanya sudah cerah, ya, sudah semangat. Mama bilang thank you semua saudara-saudari buat doa-doanya. Selangnya masih ada. Masih ada, tapi mama kemarin sudah mulai latihan untuk makan es batu kecil. Oh, oke. Sudah mulai belajar makan gitu. Oke.
感谢神啊！ Pertama waktu dikirimin fotonya Vanessa, saya melihat itu selang itu ada belasan selang. Selang itu belasan, bahkan mungkin puluhan selang di ICU itu. Ya, secara manusia kita pikir nggak mungkin sembuh. Selangnya bukan 2, bukan 5, bukan 10, belasan selang, kiri kanan semua selang semua. 我看到第一次他的妈妈的照片，他的那个插管子，那个管子不是5个、10个、几十个管子，以人的头脑是不可能能够活下去。Tapi Tuhan itu yang Allah yang ajaib. Tuhan yang mengendalikan dan menguasai nafas kehidupan manusia. Dia yang menciptakan manusia, dia yang memberikan nafas kehidupan, dia yang sanggup memberikan kehidupan yang baru pada kita. 我们的神是活着的上帝，他是创造着宇宙万物的神，人是他创造的，生命气息来自他那里，所以他也把这个生命气息再还给这个水仙的妈妈。Ya, saudara-saudari, doa itu besar kuasa. 祷告是大有能力的。 Apalagi doa orang benar bila dengan yakin didoakan besar kuasa. 弟兄姐妹们，祷告是大有能力的，而且是有信心的祷告宣告是大有能力的。Saya berkata pada mama saya tadi waktu sebelum berangkat gereja, Mama hari ini saya mau kesaksian kalau Mama sudah sembuh. Nanti tunggu Mama datang, Mama sendiri kesaksian di sini. Amin, amin. 今天早上我还是来到教会，我跟我妈妈 video call。 我跟他讲，妈妈，我今天早上要去教会，要在教会为你做见证。等到你回来是谁，你亲身要自己在我们枫树教会来做见证。Mimi saya juga berkata, wah gimana nih mas semua, kita lagi menunggu mama kesaksian dulu. Mimi saya. 哦，他的妹妹说怎么办嘛？所有的教会在4岁等着你来做见证。 Ya, semua kemuliaan kehormatan hanya bagi Tuhan. 让一切的荣耀归给我们的上帝。 Jadi setelah saya melihat video call dari mimi saya itu, tiba-tiba saya tuh menangis dan dari hati saya itu keluar pujian. Hosana, Hosana, Allah Maha Kuasa, berkatnya melimpah, Hosana. Haleluya. Ya saudara-saudari, Allah kita bukan saja Allah sang penyembuh, Dia juga yang bertanggung jawab untuk biayanya. Saudara bayangkan satu mahari 20.000 US, dia di sana 100 hari lebih. Coba dikalikan 20.000 10 hari 200.000, 100 hari 2 juta US. Kalau 100 itu lebih dari 100 hari, berarti 2 juta lebih. Berapa saudara? 1 juta itu 16 miliar lebih. 2 juta itu 37 miliar, 38 miliar. Itu pun gratis, 1 sen pun tidak bayar. Padahal dia orang Indonesia. Saudara bayangkan, dia mendadak minta BPJS, ngajuin BPJS, disetujui. Itu semua karena Tuhan. Amin. Tuhan baik, Tuhan sangat amat baik. Oleh sebab itu Tuhan, kita melihat begitu kebaikan Tuhan. Mari hidup kita ini kita mau bukan untuk kita lagi, biarlah kita hidup untuk memuliakan Dia. Seperti yang dikatakan Rasul Paulus, aku hidup bukan aku lagi, tapi Kristus yang hidup. Amin. Mari saudara pergunakan hidup ini sepenuhnya untuk Dia. Jangan di ICU baru bilang, oh Tuhan tolong aku. Iya nih ditolong kau kon. Ya, 不要等到我们病危了才找上帝。 弟兄姐妹们，让我们时时刻刻敬畏他，时时刻刻寻求他的面。阿门。 Sampai saat ini, mama saya sudah pindah ke rumah sakit lain musik. Oh. Dan itu juga Tuhan yang membiayai semua. Gak bayar juga. Gak bayar. Coba saudara, 他已经转到别的医院，在别的医院也是免费的。弟兄姐妹们，上帝真的是美好美善的上帝。 Terima kasih buat doa-doanya semuanya dan terus doakan mama saya sampai benar-benar sembuh total dan bisa berlipat kesaksian. 弟兄姐妹们，谢谢大家的代祷，请你们继续为我母亲祷告。
直到他完全痊愈了，他能够再回来到10岁，在这里为大家做一个见证。阿门，阿门，谢谢大家。